Tlogandisaneng le susumeleng kwano. Le sabe morotisa moratla re se botlhoko. Mpatara Mokgweetsi taba e senang seboka isiwa ke none etlhotse. E tla go kgamelong ya thela badisa mashumalenganeng ya batho ba ka ba tlhakatlhakanya le mmule molwa. Ka ipotsa gore na re mo ya tlhalerole ke mang. Gate gompieno Batswana le batlang ga ringana ka tsanare. Batswana le batlang ga ring ga bodila le tse Batswana gompieno le sisibetse le batla go bana Masisi. Ke bua ka motho wa Edson Setlhomo Masisi, Precious Masego Masisi, Mokgweetsi E.K Masisi, Motswana Mmakgoma sa boloko se ke ikwena dilo makoti ro kwata bolotsa kgokgonyang ro khujwa mao. Ke re yona. Ya botlhano a lefatshe la Botswana re batla o dira motho a le motona kepu ya mo go tlhoa epileng kepu o epile motsodi ya botshela Botswana go tshedisa batshedi wena motshela kgabokale mokokotlo thata ka tito ya tlharesa morukuru o kokwantse kokomane tsa Botswana gore di go kokwane di kokona sa potlela kokwanya matlhogo tsheu kgankgato tsa ba rena tsa le ba enkelana ka monyo photla sefatlhogo a tla ka gore na le ro a re tsa re di kokotlele ka puso ya batho ka batho ntiredi on. Thank you, Madam Director of Ceremonies. In terms of Section 37 of the Constitution of Botswana, a person assuming the office of President shall, before entering upon the duties of that office, take and subscribe to such oath as may be prescribed by Parliament. Under the Promissory Oaths Act, the oath must be administered by the Chief Justice. I shall therefore invite His Excellency, the President-elect, Dr. Mokgweetsi E.K Masisi, and Marona Me Matsile to ascend to the podium in order for him to take the constitutional oath of his office. Your Excellency, sir. I, Mokgweetsi E.K Masisi, do swear that I will faithfully and diligently discharge my duties and perform my functions in the high office of President of the Republic of Botswana, that I will maintain the Constitution of Botswana and uphold the laws, and that I will direct my abilities to the service and welfare of the peoples of Botswana without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Tsamaisa dipuisano tsa Palamente le bagolwane ba sa itshireletso mo